Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ratu Brilian dari kelompok 2 tentang virus flu burung. Sebelum saya menampilkan filmnya, terlebih dahulu saya menjelaskan tentang apa itu flu burung. Flu burung adalah penyakit yang disebabkan oleh infeksi virus influenza tipe A yang ditularkan oleh unggas ke manusia. Ada banyak jenis virus flu burung, tetapi hanya beberapa yang dapat menyebabkan infeksi pada manusia. Penyebab flu burung ini sendiri dapat disebabkan oleh infeksi virus influenza tipe A yang berasal dari burung. Sebagian besar jenis virus flu burung hanya dapat menyerang dan menular pada unggas, baik unggas liar ataupun unggas peternakan seperti ayam, bebek, angsa, dan burung. Nah, beberapa jenis flu burung yang bisa menginfeksi manusia yaitu H5N1, H5N6, H5N8, H7N9. Penularan virus ini dapat terjadi ketika seseorang melakukan kontak langsung dengan unggas yang terinfeksi. Misalnya, menyentuh atau menghirup percikan cairan saluran pernapasan unggas tersebut. Selanjutnya, virus ini akan masuk ke dalam tubuh jika orang tersebut menyentuh area mata, hidung, atau mulut. Umumnya, gejala virus flu burung ini muncul setelah 2-5 hari terpapar virus ini. Secara umum, penderita flu burung akan mengalami gejala seperti berikut. Misalnya demam, batuk, sakit tenggorokan, hidung berair, atau tersumbat. Bisa juga muntah, diare, gusi berdarah, sakit kepala, nyeri otot, kelelahan, sesak napas, nyeri dada, dan mimisan. Hai Dina, kamu apa kabar? Baik. Aku mau lihat peliharaan burung kita di mana tempatnya? Ada di sana. Ayo. Iya, kami kasih. Ayo, di mana tempatnya? Sini. Kok burungnya mati? Lah, saya nggak tahu. Ayo kita kuburin, ayo. Ayo kita kuburin. Kamu kenapa? Aku sakit deh kayaknya. Coba saya pegang. Badan juga meriang. Sakit apa namanya? Flu juga enggak? Iya nih kayaknya. Ya udah ayo kita proses. Dok, ini teman saya dia agak panas sama bersin-bersin dari tadi. Ini kenapa ya, Dok? Dari kapan ini mulainya? Tadi siang habis nguburin unggasnya yang mati, Dok. Astaga, zaman sekarang emang lagi sedang banyak virus. Coba saya cek dulu ya. Kasih istirahat dulu aja. Kamu kenapa? Dok. Tolong itu, Dok. Kenapa teman saya, Dok? Astaga, cepetin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamu kenapa tinggalin saya? Bangun. Jangan terlalu banget. Dia sepertinya sudah terpapar virus flu burung. Lagi. Dok. Ya Bu, ada apa? Ini saya demam, Dok, sama flu sama
sama agak sesak napas nih. Iya. Ada ibunya sudah terinfeksi flu burung. Nah, saya sedikit memberikan tips cara mencegah virus flu burung, yaitu dengan tidak mengonsumsi unggas hasil buruan liar, menghindari kontak langsung dengan unggas, menjaga kebersihan dan mencuci tangan secara rutin, mengonsumsi daging atau telur unggas setelah dimasak dengan matang, tidak mengunjungi daerah atau tempat terjadinya wabah flu burung, menerapkan etika batuk, yaitu dengan menutup mulut dan hidung dengan tisu atau lipat siku saat batuk atau bersin. Dan yang terakhir, melakukan isolasi mandiri saat mengalami demam atau gejala flu yang ringan, guna mencegah penularan virus kepada orang-orang di sekitar.